oleme oma filmisoovituste sarja teise osaga jõudnud vanuserühmani 13-17. Need filmisoovituste nimekirjad on kokku pannud oma eriala spetsialistid ja mina vahendan neid teile. Seekord see nimekirja on kokku pannud Andrei Liimets, kes on kõigi oma muude ametite hulgas ka filmikriitik ning filmiajakirjanik. Kui soovite kuulata, kuidas Andrei teeb filmiajakirjandust, siis R2 kodulehel on see võimalus olemas. Nimelt Andrei on kinovärkiga Mandariin saate 1 saate juhte. Aga läheme siis nimekirja enda juurde. Filmid, mida Andrei soovitab 13-17 aastane vaadata, on järgmised. Esiteks, The Perks of Being a Wallflower. Teiseks, Moonrise Kingdom. Kolmandaks, Super Size Me. Neljandaks, Your Name. Ja viiendaks, Polar Boys. Vaatame neid filme ka siis natukene lähemalt ning tutvume ka sellega, mida on Andrei ise nende filmide kohta öelnud. Esimene film on siis The Perks of Being a Wallflower, eesti keeli müürililleks olemise iseärasused. Film on saanud IMDb's 8,0 punkti 10 võimalikust. Tegemist on draama ja romantilise filmiga. Ning kerime allapoole vaatame, kus on film toodetud, mis riigis. Filmi tootja riik on Ameerika Ühendriigid ning filmi keeleks ingliskeel, mis tõttu ingliskeelt oskavatel noortel ei ole selle filmi jaoks vaja subtiitreid, mis on kindlasti väga mugav. Vaatame ka Rotten Tomatoest. IMDb ja Rotten Tomato on siis, tuletan meelde, kaks lehekülge, mida ise kasutan filmidega lähemalt tutvustegemiseks enne kui need vaatan. Siis siin on filmi kriitikud ja spetsialistid seda filmi hinnanud 86% vääriseks 100% võimalikust ning tavavaatajad, nagu mina ja sina, 89% 100% võimalikust protsendist. Küllalt head hinded. Vaatame ka, mida on Andrei ise selle filmi kohta öeldud. Räägib tõsistest üleskasvamisega seotud teemadest, tundlik ja noortele arusaadaval moel tehtud film. Filmi treiler on IMDb's täitsa olemas, nii et võid seda sealt vaadata. Kõik need linkid, mida näed siin üleval, panen sulle ka pärast alla video kommentaaridesse. Teine film on siis Moonrise Kingdom, eesti keeli kuutõusu kuningriik. On saanud 10 võimalikust 7,8 punkti IMDb's. Ja tegemist on komöödia, draama ja romantilise filmiga. Filmi tootjarik on jällegi Ameerika Ühendriigid ning filmi keeleks taas inglise keel. Seega ingliskeelt rääkivatel inimestel subtiitreid vaja ei ole. Rotten Tomatoes on filmispetsialistid seda hinnanud 100 võimalikust protsendist 93% ning tavavaatajad 86%. Mida on öelnud Andrei selle filmi kohta? Ütleta järgmist. Wes Andersoni võlumaailm noortele. Ja lisaks sellele filmile, kui oled 15 pluss vanuses, soovitab Andrei sulle ka vaata Jojo Rabbitit. Kolmas film on Super Size Me. Ja tegemist on dokumentaalfilmiga, mida olen ka ise näinud. Ja kindlasti soovitan seda filmi sulle ka vaata. Tõesti väga vahva ja hästi tehtud dokumentaalfilm. 10 võimalikust on ta saanud 7,2 punkti IMDb's. Tegemist, nagu ennegi mainisin, on siis dokumentaalfilmiga ja saab ka nalja, siis komöödiat on sees ning draamat. Filmi tootjalik on Ameerika Ühendriigid ning filmi keeleks inglise keel. Andrei ütleb filmi kohta järgmist. Film on hea, sest et parem on mõelda varakult, mida endale suust sisse topid.
Vaatan ka kindlasti üle Rotten Tomatoes'e. Rotten Tomatoes'es on film saanud filmikriitikutelt 100 võimalikust protsendist 92% ning tavavaatajatelt 72% 100 võimalikust. Mina ise ütleks, et see protsent peaks olema kõrgem. Aga no mis sa teed teinekord? Järgmine film on Your Name, eesti keeli Sinu nimi on. See film on IMDb-s 10 võimalikust saanud 8,4 punkti. Tegemist on animatsiooniga ning draama ja fantasifilmiga. Filmi tootjariigiks on Jaapan ning filmi keeleks on ka jaapani keel, mistõttu kui sa jaapani keelt vabalt ei valda, mida vist väga paljud kahjuks ei tee, siis on sul vaja sellele filmile leida kindlasti ka subtiitrid. Rotten Tomatoes'es on film saanud väga-väga kõrged hinded. 98% 100 võimalikust on hinnanud seda filmi kriitikud ning 94% tavavaatajad. Mõlemad on üsna sarnased suurusjärgud. Filmi treilerid on ka nähtavad nii Rotten Tomatoes'es kui ka IMDb's. Vaatan ka üle kiiresti Super Size Me puhul. Treiler on olemas IMDb's. Ja Moonrise Kingdomi puhul on see olemas samuti IMDb's. Järgmine film ja siis seekord ka viimane sellest listist on siis Eesti oma film Polaarpoiss. IMDb's on saanud 10 võimalikust 6,6 punkti. Tegemist on draamaga. Nagu juba mainisin, film on toodetud Eestis ning filmi keeleks on eesti ja inglise keel, nii et peaks olema kõigile väga lihtsasti aru saada. Seda filmi nüüd ei leidnud Rotten Tomatoes'est, aga ütlen edasi, mida ütles Andrei selle filmi kohta. Enne tegelikult võtan veel kokku ka seda, mida ütles Andrei filmi kohta Your Name, ehk siis Sinu nimi on. Ja selle filmi kohta ütles Andrei järgmist väga kiitvat hinnangut nimelt. Viimaste aastate parim animatsioon, parim noorteseiklus ja parim ulmefilm pealekauba. Nii et siuke super kombo on siis see film Sinu nimi. Aga läheme tagasi nüüd uuesti Polaarpoisi juurde. Ja selle kohta ütles Andrei järgmist, et kaalusin sellele viiendale kohale panemiseks ka filme Junot ja Love Simonit või Booksmarti, aga miks mitte vaata täitsa kodumaist noortefilmi. Kui soovid veel tasemel kodumaist noortefilmi vaata, siis vaata ka filmi 0 punkt. Ja kui oled 15 pluss vanuses, siis kindlasti soovitab Andrei sulle ka vaata filmi Klass. Nagu enne jälle ütlesin, siis sellel filmil Rotten Tomatoes linki ei ole Polaarpoisil. Seetõttu näitan sulle natukene selle filmi treilerit, sest et kodumaist filmi tööstust tuleks toetada ja teada. Skills are perfect. Where is your soul? Nii siis, kui soovid treilerit lõpuni vaadata, siis panen kindlasti siia video alla kommentaaridesse ka selle treileri lingi, nii et see on sul võimalus. Selline on siis Andrei nimekiri filmidest, mida ta soovitab vaadata 13 kuni 17 aastastele. Tuleb veel üks video. Ja seal soovitab Andrei filme juba 18 pluss vanusele. Nii et kui soovid ka seda näha, siis vaata meie järgmist videot.